Fáilte Recordia, my name is Mr. O'Sullivan. Ná húsáid an Cárta Creidmheasa gan Chead. Gnáth bhéal. Láháin bhí mé ar an idirlín. Bhí ceolchoirm in mbaile á clia agus bhí na ticéad €50. D'úsáid mé Cárta Chead. Ceannig mé 2 hicéad. Bhí na ticéad €100. Díoch mé le Cárta Chead. Cúig mé go dtí an cheolchoirm. Bhí an áit lán go béal. Bhí an cheolchoirm arás. Tháinig an bille víosa sa phost. Connic dad ceolchoirm €100. Bhí sé trína céile. Labhair mo hismeóirí liom. Bhí siad annachrosta. Bhí brón an domhan orm. Thug mo hismeóirí obair bhreise dom. Glanna mar an teach ó bhun go bár. Ceistena. Cá raibh na daoine sa phictiúr seo. Cé bheith duine atá sa phictiúr seo? Cad a tharla sa phictiúr seo?